お待たせいたしました。失礼いたします。次は都立大学です。お出口は左側です。This is the local train bound for 渋谷。The next station is 都立大学。次は学芸大学です。お出口は右側です。The next station is 学芸大学。特急電鉄使います。世田谷線は1月15日、16日、世田谷諸市開催に伴い臨時ダイヤで運転いたします。確かにそのページをご覧ください。次は祐天寺です。
は左側です。The next station is Yurbenji. 次は中目黒です。入江線ご利用のお客様は乗り換えです。お出口は右側です。The next station is 中目黒。Passengers changing to the Hibiya line. Please transfer at this station. 日比谷を降りましたホーム3番線にお乗り換えです。3日までって